đi sâu nè ô la ya cơ pa ya lu khu qua đi na đi qua blue tu ga ya ti ya na cơ se đi le nè ma to ô la nè pe ya ta ba thuê đồ na te pa ya sa pe no quy ye có đó mà nè ta đã ya y te li ba sa ya ta tu ba y te lo ma di ba le po lo li la pa le sa ko ya me le tu ba ne ya se no ba ye na Muna yo li mi yetne yete no bana mena one la no yi mena ma di le sa ya na na ka sa quy no chấm đế tin lo nó ta lo cô giờ ta so cầm mô từ cô trở lên bà ta bu lo lơ nó hê lo ya ta lo ma đi bà ta ấy cứ trở về li ta ấy pli lơ bơ sơ kai như khe lo quy ye con ya lu khu qua đi na đi qua blue tu ga ya ti ya na cơ se đi le nè ma to ô la nè pe ya ta ba thuê đồ na te pa ya sa pe no quy ye